jadi polisi. Nasa melo ko pole jadi aga, kada kama, kanjana mako jadi bidaki. Nasa magatusi kai, kanjana ma. Ikong kasi to memang anaknya taki sianu. Anak lolo. Polisi ambo'na. Pas syuting, syuting matoki dewasa silessureng. Mo lampunna mi, jamu rekor ini. Apa mitto matoka tiap pas syuting. Minta air pangkep de wajah ka. Apa aja namanya penontonnya syuting. Tanya ero. Polisi ambo'na. Aja masih sereng apa iya mau mati mesinga. Sapo, lepa-lepa ki menonton cebol. Wih, sapo dia nana rupa ki. Ya, kayak bagi dari dan para mata kami juga cintai dan begitu pun juga ibu-ibu dan bapak-bapak yang masih setia menemani Anda di tentunya siang hari ini menjelang sore kebersamaan kami Megason. Ya, kembali kita hadirkan artis cantik-cantik kami ya, atau seluruh.